guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 7 na tayo. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng 1D Good Day. Nako, ang daming mga nangyari nung previous episode. Meron tayong mga nakitang mga validations. Meron tayong may mga nakita tayo sa end ni sino ba to, ni Dr. Ter at saka ni Dr. 1D, di ba, na magkakaroon nga daw ng na sila daw dalawa ay magsasama papunta dun sa Japan. Correct mo kung sa Japan nga ba yun, no? Dahil nga dun sa mangyayaring parang collaboration siya, diba? Yung case study, diba, na binanggit nga rin. Also, sa nakita nga rin natin ng previous episode, may mga natutunan tayo dito na be available but not for everyone, diba? Ang ibig sabihin lang talaga lahat tayo available pero syempre hindi para sa lahat, 'di ba? So ano nga bang magiging kahihinatnan pa ng mga kwentong ito matapos yung mga nangyari at matapos nga rin yung mga naging pangamba natin ng previous episode hinggil sa mga posible pang mga mangyari, no, katulad ng ano nga ba to, yung posibleng baka bawiin yung scholarship or syempre yung mga naging pangambang yun. Ako, tara na't sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito nga ho ang pagpapatuloy na ng 1D Good Day in 3, 2, and 1. Let's play. ตอนพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำอะไรนะขอชาร์จพลังตุนไว้หน่อยไปสัมมนาที่ญี่ปุ่นเหรอครับอาจารย์ผมกับบีจะไม่ทำให้อาจารย์แล้วก็โรงพยาบาลผิดหวังครับกูว่ามึงเลือกได้แล้วนะเว้ยว่าคนไหนกันแน่เป็นคนที่มึงชอบพี่ยักษ์กับพี่หมอวันดีนี่ยังไงกันเหรอพอมีหมอกับชื่อมาอยู่ด้วยแล้วอดนึกถึงตอนที่มีแม่กับพ่อมาถ่ายกับเรา2 คนพี่น้องไม่ได้อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าไอ้ยักษ์มันพาพี่หมอมาเปิดตัวเป็นคนในครอบครัวเผด็จศึกแล้วปะOh shoot, napanaginipan niya yung nako, ano kaya to napanaginipan niya? เป็นบ่อยตอนเราใกล้ขึ้นชกอะหมอฮะช่วยอะไรเราอย่างได้ปะ Ayun lang. Tagakamot ba? Naging tagakamot talaga siya. ยักษ์เรื่องฝันร้ายยักษ์เคยไปลองปรึกษาจิตแพทย์ยังอะเราแค่ฝันร้ายไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อยแต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะที่คนเราจะไปคุยกับหมอยักษ์อยากไปไหมเดี๋ยวเรานัดให้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรา2 คนก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเนาะใช่ตอนหมอไปเราก็ชกพอดีแอบเกรงเหมือนกันนะเนี่ยกลัวทำออกมาได้ไม่ดีขอกำลังใจหน่อยดิ
อนำเสนองานได้ดีอยู่แล้ว ก็ไม่แน่นะบางเวทีโดนคนฟังน็อกมาแล้วก็มีเหมือนกันนะแต่ถ้าเราทำได้ดีอ่ะ เราขออะไรอย่างได้ปะ อะไรอ่ะ เราอยากให้ยักษ์ไปเจอกับไอ้เก่าเพื่อนเราอ่ะ ไม่เอาอ่ะ อืม เราไม่ได้เป็นอะไรนี่ ขอของรางวัลหน่อยไม่ได้ไง ก็ได้ งั้น ถ้าเราชกชนะ อืม เราขอหมอคืนได้ไหม ยักษ์อยากได้อะไรอ่ะ Ano yun? Ano yung favor na yun? Diba? Naku, abangan natin kung ano yung pa-favor na yan. Diba? Ito na tayo sa OBB. ของเธอมันทำให้ฉันรุ่มร้อนจนทนแทบไม่ไหว Baby เดี๋ยวจะให้เลยนะ Baby รับรองเธอไม่ต้องกลัวว่าไม่เด็กจะไม่ May palente. ฉันรับประกันเลย Baby ได้ลอง Ay, sorry. Tumama sa camera yung ilaw kasi. Yan. เดี๋ยวจะให้เลยนะ Baby รับรองเธอไม่ต้องกลัวว่าไม่เด็กจะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บ Baby ฉันรับประกันเลย Baby ได้ลองจะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม At may ganon. Hindi, joke lang. Ito na. Ang cute niya sa suot niya ha, in fair.ขนมปังได้แล้ว Ay, ano yung nasa photo? Wait lang. Ay, may photo silang dalawa ni ano, ni Dr. Ter. Oo. ปังได้แล้ว ยักษ์กินข้าวกัน Hmm. เป็นอะไรอ่ะ ไม่สบายเหรอ เปล่า มา กินข้าวกันดีกว่า ชน Nagwo-worry siya eh, no? เย็นนี้ห้ามเบี้ยวนะ จะรอที่ค่าย ไม่เบี้ยวแน่นอนครับโค้ช มันไรอ่ะ ก็เผื่อฟลุกอ่ะ ไม่ได้ไง งั้น ขอแบบนี้แทนแล้วกัน Ayaw mo man sa lips, meron sa cheeks. Hmm. Doon siya higit na nagwo-worry eh, di ba? Doon sa... Saan nga ba to doon sa...
รักพี่เต๋อที่สุดในโลก Ano daw? Wait lang. รัก Love พี่ Dr. เต๋อที่สุด Sir. ในโลก Oh! Hala. จริงเลยเหรอ จะเก็บไว้ทำไมอ่ะ คนอย่างเราเป็นหมอนะเว้ย ไม่ใช่หมา So, hindi pa siya nakaka-move on. 'Di ba? Eh, do you believe in first kiss? Uy, hindi mo poster yan. Ba't ka nagpunit? Kasi maraming attempt na nga pala ng kissing. Oh my gosh, lutang ako today. OMG. แจก อืม ยังอ่ะ ทำไม ก็กูยังไม่แน่ใจว่ะ โอ้ยไอ้ดีมมึงยังไม่แน่ใจอะไรอีกทำไมไม่แค่บอกรักเขาดูเขาขอเขาเป็นแฟนเรื่องนี้มันจะได้จบไปสักทีไหนมึงบอกว่าเขาเป็นเซฟโซนมึงไง แต่กูขอเวลาอีกหน่อยไม่ได้เหรอวะ ทำไมมึงชอบทำให้ Ay nako! หมอเลยอะ ไอ้เก่า นี่กูเป็นเพื่อนมึงนะมึง Alam เข้า ko ข้างกูดิ yun. Wait lang, alam ko magkaibigan kayo. Kaya lang kasi if the time is running out for you, baka mamaya may iba nang umagaw sa puso mo na demonyo ka. Ano ba? 'Di ba? Ang pinag-uusapan dito, kasi siyempre, well, sa storyline nito ang pinag-uusapan na dito was your perfect time. Kailan mo ba sasabihin sa kanya? 'Di ba? Kailan ba mangyayari yung mga tinatawag na first kiss? Kasi nangyari na yung first sex ata ano? Oo, yung may nangyari pang cramping 'di ba? Yung nag-cramps. Anong cramping? 'Di ba nagkaroon pa ng cramps, 'di ba, during that time. Pero ito kasi, masasabi mo rin, hindi ba? Parang teka lang, ano ba? 'Di ba? Kailan ba ang first kiss talaga above all of what happened? 'Di ba? Para lang masabi natin na you will be in a relationship after some time or after the friend zone scenario. 'Di ba? Kasi alalahanin natin yung friend zone scenario na yun nangyari nung part 1. Ay no, nung episode 1. Pero ito kasi decision making na 'to. 'Di ba? Ano bang mangyayari? Tingnan natin, 'di ba? So tuloy tayo sa kwento. ไอ้ดี กูนี่โคตรจะเข้าข้างมึงเลยนะเว้ยแต่แค่มึงจูบไอ้ยักษ์อะมึงไม่กลายเป็นเจ้าชายกบหรอกเว้ยมึงเข้าใจ Oo ปะ nga. แต่นี่มันชีวิตจริงนะเว้ย ไม่ใช่นิทาน มึงก็เลยปล่อยเบอร์อะไรอย่างงี้ Kaya nga. รักนะ Hmm. แต่ไม่แสดงออกนานๆน่ะระวังเสียเข้าไปด้วย Bahala ka, pwedeng mawala siya sa'yo anytime. 'Di ba? เนี่ยซาสกิผู้ชกคนต่อไปของมึง Ay, แต่ว่ารายการนี้ไม่มีผลต่ออันดับไฟอุ่นเครื่อง หาตังค์เข้าค่ายแค่นั้นจบปิดจับ ดูทรงแล้วก็เอาเรื่องอยู่นะพี่เอ๊ะแค่ไฟอุ่นเครื่องจริงดิ เชื่อเป็นไรพี่ยักษ์ hala nakita niya. Oh my gosh. Sino nagsabing patungan ng mukha nun? เปล่าไม่มีอะไรอ่ะ 'Di ba? Napakaganda ng editor ha. Napakagaling. พี่เอ๊ะน้องดูคลิปที่ไอ้นี่มันชกแล้วไม่ต้องห่วงนะงานนี้เนี่ยเราผ่านไปได้สบายแน่โอเคเยี่ยม หมอ Dapat ka bang kabahan o hindi? นั่งรอหมอแถว 'Di นี้นะ ba? นั่งรอทำไมอ่ะ ไม่ไปทำธุระที่อื่นเหรอ มีอ่ะแต่มีธุระบ่ายๆเดี๋ยวรอกินข้าวเที่ยงกับหมอก่อนค่อยไป แต่จะนั่งรอในโรงพยาบาลเนี่ยนะ ไม่อ่ะไม่ดีเหรอเราจะได้แฟนกันจริงๆไงคุณหมอสุดเซ็กซี่กับแฟนหนุ่มสุดฮอตของเขา เอาดิ นั่งรอตรงนี้นะ แต่ถ้าเบื่อก็กลับก่อนได้นะ อืม
เอ่อขออนุญาตขัดคอนิดนึงนะคะหมอ ครับ ห้องตรวจพร้อมแล้วค่ะ ได้ครับ ไปก่อนนะ ไปจะทำงานแล้วกูดี In fairness ha. Ay! Nako, Dr. Ter, anong gagawin mo?ขอคุยด้วยหน่อยสิ Nako, anong sasabihin nito? มีอะไรก็ว่ามา คุณไม่ได้เป็นแฟนกันดีจริงๆใช่ไหมทำไมหมอคิดแบบนั้นนะก็บังเอิญว่าผมเห็นคุณกับน้องนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งในวันที่ทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลนะผมก็เลยไปเสิร์ชดู แล้วเห็นว่าแฟนคลับของคุณเนี่ย แอบถ่ายรูปไว้ แล้วก็ไปโพสในโซเชียล Oh my gosh, เรื่อง ano นั้นเป็น ba? ยังไง Hindi ba pwedeng, hindi, wait lang. Hindi ba pwedeng magkaibigan lang? Oo. Pag nakakita ka ba ng picture at saka may kasamang iba, hindi ba pwedeng kaibigan lang? Ha? Di ba? Nakakatutut eh. Oo. Di ba? Tuloy tayo. แบบถ่ายเองปะผมไม่รู้หรอกนะว่าคุยกันจริงจังกันดีแค่ไหน แต่คุณรู้ไว้นะว่าผมรู้จักกันดีมา8 ปีและผมก็คิดว่า ผมรู้จักดีกว่าคุณด้วยซ้ำผมรู้ว่าดีชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อะไรของจริง แล้วก็อะไรปลอม Oh, kung alam mo naman pala, bakit hindi mo ginawa? Di ba all this time, kung alam mo naman palang kanya ugali, dapat ginawa mo na lang siya, di ba? Hindi yung aabot ka dito sa katarantaduhang to. Di ba? Hindi yung hindi ka aabot sa katarantaduhang puntong ito. Di ba? หมอแน่ใจเหรอ Init ng ulo ko ah. เข้าข้างตัวเอง ไม่นะ แต่ถ้าหากว่าคนไม่เชื่อเนี่ยต่อไปนี้ผมจะทำให้คุณดูเอง Mapaghamon ka ha. อยากเล่าปะ อืม โอเคงั้นไปละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ Akala ko joke lang. อ่ะไหนอาการมันเป็นยังไงไหนบอกมาหมีสิตาหนู เดี๋ยวมัมหมี่จะโดนถีบนะคะ ไม่ล้อเล่นได้ป่ะ อ่ะโอเคเข้า At ส saka โหมดจริง mami จัง talagang 53 ginamit ha. เริ่ม เชื่อว่า ถ้าเราบอกว่าไม่สนใจไม่อะไรแล้ว เราจะยังเก็บของของคนนั้นไว้อยู่ปะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่ะ บางคนเขาอาจจะอยากเก็บความทรงจำดีๆไว้อะแต่ก็อาจจะไม่ได้คิดถึงคนคนนั้นแล้วก็ได้ ได้ด้วย Pero sometimes kasi, di ba? Sometimes kasi, kapag naghihiwalay na kayo, ang natitira na lang lagi doon yung good memories eh. Hindi yung trauma eh. Di ba? If maganda yung hiwalayan nyo, if maganda yung naging closure nyo, ang ending lang talaga lagi, yung tinatawag na, ang naiiwan lang talaga lagi, I mean, is yung mga magagandang alaala na lamang. Kasi gano'n naman talaga eh. Di ba? Gano'n naman talaga mga friend, di ba, na yung magagandang alaala na lamang ang natitira, and yet, yung mga masasamang alaala na yon, dalawa lang yun eh, pwedeng magpaalala pa sa'yo to become a traumatic in a traumatic scenario. Pwede rin yun mga friend na humantong lang sa parang yung wala na talaga maalala. Technically naka-move on na yun. Di ba? Tuloy tayo sa kwento. ด้วยเหรอวะ ได้ดิ เราก็ไม่แปลกเลยนะเว้ยเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยพี่หมอดีหรือว่าไอ้แต้ม ไม่มีอะไรอ่ะ อย่าเดามั่วดิ ใครวะน้องหรือไอ้แต้มหรือใครอุ๊บเนาะ แข็งแรงหน่อย ป่ะ
ได้อีกไหม เสร็จแล้วทำอะไรต่อยักษ์ บางคนเขาอาจจะอยากเก็บความทรงจำดีๆไว้อะแต่ก็อาจจะไม่ได้คิดถึงคนคนนั้นแล้วก็ได้ ยักษ์ Di ba? ยักษ์ อ๋อ ก็เดี๋ยวไปเล่นเวทต่อไง โอ้ แล้วคืนนี้เรา2 คนจะแต่งตัวเป็นอะไรดีนะ คนไข้กับหมอ หรือว่าตำรวจกับผู้ร้ายดี Sinong คิดถึงเสือน้อย suspect? อ่ะ เอาดิ งั้นเรากลับไปหาชุดดีกว่าเนาะ เอ้ย อย่ามาเดียนดิ ไปเล่นเวท ใครกันแน่ที่เนียนอยู่ฮะ ไปเล่นเวทไป อยากให้ได้ไปก็ปล่อยดิ ก่อนหน้านี้จะไปได้ยังไงอ่ะ ไปไหนอ่ะ Weight training talaga yan. Uulitin niya yung weight training. Sabi na eh. Sabi na eh. ยักษ์ Weight training lang. ฟอร์มดีนะเนี่ย ยักษ์ โอ๊ะ ไม่อยากไปญี่ปุ่นแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ มันสำคัญกับคุณหมอไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ แต่ถ้าเราไปอ่ะ เราจะไม่ได้เจอกันอีกหลายวันเลยนะ ตกลง คนที่คิดก่อนเนี่ย คือหมอใช่ปะ เปล่าซะหน่อย อย่ามามั่วดิ We. Eh di na mismo nga. Ganyan. Well, that's life. Oh, skincare. ไงยักษ์ ไอหมอ จะเข้ามาทำไม ขอเข้าไปหน่อยดิ อยากรู้ว่าอาบน้ำสะอาดจริงเปล่า ไม่ได้หมอ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเฮ้ย แล้วจะทำไมอ่ะ ไหน ขอดมหน่อยสิ อาบน้ำสะอาดจริงเปล่า หมอ พอเลย ออกไปได้แล้ว ไป ออกไป ออกทำไมอ่ะ จะอายอะไรฮะ นี่มันก็เรื่องปกติป่ะ อย่ามาเล่นกับระบบนะเว้ย ถ้าเล่นเราจะทำไงครับ ระบบคุณอยากอยู่ตรงไหน ขอเล่นนิดนึง จะเอา O, di ba? Yan ang gusto mo, di ba? ไม่ได้ เรายังไม่ได้อาบน้ำเลย เราไปก็ได้ คืนนี้เจอกันที่คอนโดนะ แล้วที่คอนโดมีอะไร ไม่บอก บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ ไปแล้ว Baka ito yung ano, si Teeny Tiger and the bunny, ไอหมอ the big bunny.
หมอ ไอ้ดีกลับมาแล้วเหรอ ยังนะครับ หมอดีอยู่ที่ไหนครับ ยักษ์ยักษ์ฟังเราก่อนดิยักษ์ยักษ์อย่าเพิ่งเดินหนีได้ไหม Nako, may nangyari. Oh my gosh. Ano katarantaduhan to? Charot. Wala pa. Wala pa nga eh. Nagulat din ako dun ah. Woo! Ano ba yan? Paano naman kasi? Diba? Paano naman kasi, diba? Ano ba? All about the match. Ay, nag-stutter na tuloy ako. Sorry. Kasi may mga tao sa gilid ko kanina eh. Nag-stutter ako tuloy. So, si Zazaki, siya yung sabihin natin mainit na kalaban dito. Kasi ano to eh. Alam mo yun, more of a ano ba? How can I describe him? Siguro more of siya, yung mainit na laban talaga siya talaga. Pang mainitan na talaga yung labanan, At hindi talaga natin masisisi yung mga mangyayari. Pero ito na, idiretso na natin sa second part. Ano nga ba yung mga nakita na ikinagulat? Ano kaya yung mga nangyari na ikinagulat ni Yorya? Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. Sneaking out. ไปไหน ใจหมดเลยเชอ หนีเที่ยวแล้วเหรอ เดี๋ยวถ้าพี่เอ๊ะมันรู้นะ มึงโดนอีกแน่ เฮ้ยเชออย่าบอกพี่เยะเลยนะ คือ เราจะไปหาหมออ่ะ ป่วยเหรอ ไม่ใช่หมอดี มันจะไปญี่ปุ่น อ๋อ เดี๋ยวจะไม่เจอกันอีกตั้งหลายวันน่ะ สาบานเลย จะไม่ทะเลถลายที่ไหนแน่นอน ด้วยเกียรติของยอยักษ์เผด็จศึก Di sige. Pabor sa akin, te. รีบกลับมาซ้อมตอนเช้าด้วย แล้วก็ห้ามขาดซ้อม เข้าใจปะ น่ารักที่สุด พี่สะใภ้ผม เบาๆค่อยๆเปิดประตู Naku, nakita. Hala. Wait lang. Nakita. Nako. Tuloy tayo. Nakita ni Oyey. Patay. Patay. Oo.ไม่ต้องมายิ้มเลยนะ ไม่ได้ Ang ทำเวอ daming ร์ซะหน่อย kandila ha. เดี๋ยวก็จะไม่ได้เจอกันบ่อยแล้วอ่ะ ก็ต้องพิเศษนิดนึงวะ มาแล้วเหรอ พี่เต๋อ Nako, ano nangyari? Mỏ หลับอยู่อะหมอ Ang aga naman niya matulog. หมอ Siyempre hindi pa yung matutulog. Naku, ano nangyari? Anong nangyari sa kanila ni Ter? 'Di ba? Uh-oh.
Oh no. So, naiwan ang phone. Wait.นี่พี่เต๋อมีนัดเหรอครับไหนว่าจะมาคุยกับดีเรื่อง presentation ที่ญี่ปุ่นนะ รีกินข้าวกับพี่ก่อนนะ กินเสร็จแล้ว May pakandelabra din. Ano daw? เดี๋ยวไปคุยเรื่องงานกัน แต่ดีนึกว่า พี่ยังไม่ได้กินอะไรเลย ดีกินเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะ Eh di wag kang kumain. พี่เต๋อครับ Hindi ka pa pala nakain, hindi kumain ka. May pagkain dyan sa harapan mo, di kainin mo na lang. Pahamak ka sa relasyon eh. คือ Alam mo, wait lang ha. Pahamak ka sa plano eh. Nakakaloka. Oo. Diba, kung ito naman sana tungkol sa Japan seminar, di sana pinagpaliban na lang into other day, di ba? Oo. Tuloy tayo sa kwento. Bago pa เราสอง mahuli คน yung ก็ไม่ได้กิ pika นข้าว ko. ด้วยกันนานแล้วนี่พี่ทำสเต็กปลาให้ดีเลย Oh, wait lang ha. Wait lang ha. Pinilet. Yun yung term. Pinilet. Tuloy tayo sa kwento. เราสองคนมาเริ่มที่นี่ก่อนดีไหม Kasi ito napapansin ko na to eh, 'di ba? Na bakit siya nagpupumilit? Isn't it because he was falling in love with Dr. D? Hindi ba? Bakit siya nagpupumilit, B? 'Di ba? Bakit siya kailangan magpumilit? And anong basta yun, bakit kaya siya nagpupumilit? From the very beginning ha. I mean not from the beginning ng episode 1 ha. From the beginning of the road to Japan seminar. 'Di ba? Walang pilitan. Kung ako yun, walang pilitan. Oo. แด่การนำเสนองานวิจัยที่ญี่ปุ่นของเรา Si Dr. D, confused siya sa mga nangyari dahil sa pamimilit eh. Pamimilit. Mhm. มาแล้ว Oh, อ้าว ไอ้ดีกลับมาแล้วเหรอ ยังนะครับ หมอรู้เหรอครับว่าไอ้หมอดีอยู่ที่ไหนครับ มันส่งข้อความเสียงมาก่อนหน้านี้ พี่ว่าจะเริ่มด้วยหัวข้อนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วย ayun. ดีไหม ดีว่าดีนะครับ จะได้เห็นพัฒนาการของข้อมูลชัดขึ้นด้วย ฉลาดแล้วก็หัวไวเหมือนเดิมไหมนะ Talaga? Hindi ba pabigat ka? Tinitrigger mo ako พี่ eh. ใส่ชุดนี้แล้วก็น่ารักเหมือนกันนะ พี่ดีใจนะ ที่ได้ไปญี่ปุ่นกับดีกัน Anong I'm glad that I'm going to Japan with you? Eh, pinilit mo nga eh. Gago ka ba? Hmm. พี่เต๋อครับ พอดีดีมีนัดกับยักษ์อะครับ แล้วก็ไม่ได้เอามือถือมาด้วยอะไม่นึกว่าจะมานานขนาดเนี้ยดีไปก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยพี่เต๋อดีขอโทษครับเลิกหมดเลยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฝากตรงนี้ทีนะ พี่ไปอาบน้ำไป Ay, เสีย kung ก่อน ako hindi kita tutulungan. Oo. Kahit ikay mabasa pa dyan, hindi kita tutulungan. Walang yaka. อะไรเนี่ย พี่เต๋อเกิดอะไรขึ้นครับพี่เต๋อ กองงานต้องทางเนี่ยมีเพื่อนที่ไหนไหม
จะได้ครับ Dapat na ano na yan, sa baba nyo tinawag yan.ไอ้ดี Naku, patay. ดีอยู่หรือเปล่า มีอะไรมาเก่า ไอเดีย กูอยู่นี่ ไอเดียทำไมตัวมึงเปียกอย่างนี้อะ Naku, patay kang bata ka. Sinong may kasalanan? Si Dr. Ter. เรากลับบ้านกันเถอะ นี่มึงอีกแล้วเหรอทำไมคุณต้องทักทายกันแรงขนาดนี้ครับ เล่นบทคนซื่อคนดีซะด้วย ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็เป็นของผมแบบนี้ คุณยอยักษ์เองหรือเปล่าที่มองไม่ออกว่าอะไรของจริงอะไรของปลอม Good punch, good punch. หยุดทำไมฉันใช้กำลังแบบเนี้ยหยุด ออกไปก่อน พี่เต๋อเป็นไรไหมครับ Nako. ยักษ์รอก่อนดิ ว่าพี่คุยกับผมก่อนดีกว่า ยักษ์ฟังเราก่อนดิยักษ์อย่าเพิ่งเดินหนีได้ไหม At talagang kung todo costume pa siya ha. Ayan, no? ยักษ์มีอะไรคุยกันก่อนดิอย่าเพิ่งเดินหนีได้ไหม เลิกตามสักทีได้ปะรำคาญ อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ทำแบบนี้นี่แบบไหนเราทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจหมออยู่แล้วนี่ เดี๋ยวนะ นี่ชักจะไปกันใหญ่แล้วที่เราเตรียมไว้ให้ยักษ์อะมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราพอแค่นี้เถอะ ยักษ์ใจเย็นๆก่อนนะถ้ายังไม่อยากคุยตอนนี้เดี๋ยวค่อยหาเวลาคุยก็ได้ คุยตอนนี้นี่แหละหมอแปลว่าแผลของหมอไม่เวิร์กว่ะ Sige, magpaliwanag ka na ngayon. Oh. ไหนๆแล้วก็เป็นแฟนปลอมๆกันอยู่แล้ว ถ้าจะหยุด ก็ต้องบอกเลิกกับปลอมๆด้วยใช่ปะ อะไรของยักษ์อะ เราเลิกกันเถอะหมอ เราขอคืนนะ Solian serye naman. Kasalanan to ni Ter. แบบนี้มันเกินไปปะ Napakahayop ni Ter kasi. Kung may problema ka, problema mo lang. Ako ang natitrigger kay Ter eh.นึกว่าจะไม่เจอใครแล้ว แต้มเอารายงานมาให้พี่ส่งพรุ่งนี้อ่ะ Mm.
พี่โอเคไหมYun kasi yung sinasabing nasa huli ang pagsisisi eh. Kaya ang tanong talaga dito, sino bang dapat sisihin? And obvious naman, nakita na natin yun. Yan yung necklace na hinahalikan ni Yoryak. Suot ni Wandy, tinanggal in a fake way. Kasi yun yung nangyari eh. Diba? So nakipag-break in a fake way. At lahat pa man din sa kwarto puno ng kandila, my goodness. Oo.พี่เต๋อ ดีอยากรู้ไหมว่าตอนนี้พี่รู้สึกไงกับดี ระวังระวัง จะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ Sabi nga, hanggat hindi mo pa nalalaman ng isang kwento, hindi mo pa kailangan makipaghiwalay. Totoo yun. Hindi ba? Eh kung katarantaduhan nga kasi, pasensya na ha. I'm using something words na it will be a foul word or something, di ba? Pero nakakainis kasi, di ba? When you insisted to go with you, di ba? Eh parang mali naman. Parang pinwersa mo yung tao na hindi naman talaga technically dapat. 'Di ba? Bagay ganyan, dapat tinatanong mo muna, gusto mo bang sumama sa akin? Gusto mo bang gawin muna natin yung isang bagay? Gusto mo ba munang gawin natin yung project, or gusto mo bang gawin natin muna yung isang or like thesis, 'di ba? Gusto mo ba na kahit kayo nasa iisang condo unit lang, kailangan you always have to ask permissions. Eh, ang problema, pamimilit itong nangyari porket siya yung senior. Seniority pa rin ba tayo sa storyang to? Hindi ba? O talagang may problema na kay Dr. Ter. Hindi ba? Nako. Kaya yun ang nangyari, nakipaghiwalay sa pinaka-pekeng paraan. Pagpatuloy na natin. Ang part number 3. Kasi mukhang magkakaroon na ba ng mga feelings or feelings. Joke lang. Ito na. Simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. จะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม เดี๋ยวเปิดท้ายให้ผมเลยครับ กำลังไปที่สนามบินนะ ตกลงอยากจะมาส่งเราไหม 1 2 4 บาท1 2 โอ้โหแรงดีนี่หว่าวันเนี้ยฮะ จริงพี่นี่ต่อยโหดเหมือนกับโกรธใครมาเลยอ่ะ
แต่กูว่านะ เหมือนมันกำลังโกรธคนทั้งโลกมากกว่าว่ะ พูดไปเรื่อยอ่ะ มา อะเอาดิ ผมรู้จักกับดีมา8 ปี ผมรู้ว่าดีชอบอะไร อะไรของจริง แล้วก็อะไรปลอม ทำไมชอบใช้กำลังแบบเนี้ยหยุด ออกไปก่อน Motivated siya to do that, ha? ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวสลับไปให้ยักษ์มาเล่นเวทก่อนป่ะพี่ แต่ เอ้ยยักษ์ที่หมอดีโทรมาลายทรายแล้วพักแล้วไปโทรกลับปะ เอาไว้นั่นแหละจะซ้อม เอาจริงเหรอ กูเลยอย่างชอบเลยว่ะ เวลาเห็นไอ้ยักษ์มันเอาจริงเนี่ย มันเห็นตัวเองตอนใกล้เวลาชิงแชมป์โลกเลยอะ ไปกันได้แล้วดี Baka mahuli kayo sa flight. Yung labag sa loob mo na flight. Hindi ka natatawagan kasi hindi mo naman sinagot, di ba? Nako. Ano bang nangyari? Ano ba tong pangyaring to? Cool off lang ba to? O break up ba to? O ano? Sa Japan.มาถึงนี้แล้ว ดีไม่ออกไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศจริงเหรอ ไม่ดีกว่าครับ ดีอยากโฟกัสเรื่องการนำเสนองานวันพรุ่งนี้มากกว่า พี่เต๋อดื่มหนักเหมือนกันนะครับ ดีรู้ไหม อืม วันที่ดีมาสารภาพรักกับพี่อะพี่ดีใจมากเลยนะ Wow. แต่ Ecstatic. ตอนนั้นพี่คิดว่า พี่คงชอบดีแค่น้องที่น่ารักคนหนึ่ง จนวันที่หยอยักษ์เข้ามา พี่เลยรู้ว่า พี่รู้สึกยังไงกับดีกันแน่ ดีว่าพี่เต๋อดื่มมากไปแล้วนะครับ พี่เต๋อไปนอนก่อนดีกว่า พี่ไม่ได้เมา พี่รู้ตัวดีว่าพี่ทำอะไรอยู่ Talaga ba? พี่เต๋อ O, diba? Eh, di lasing ka nga. Parang tanga. พี่เต๋อ พี่อยากรู้ไหมว่าตอนนี้พี่รู้สึกยังไงกับดี Good idea. Lasing nga siya. พี่เต๋อ Di ba mabigat? Ang focus mo presentation pero yung kasama mo nagiinom, so pabigat. Kung ikaw ang nagdadala, dapat ikaw na lang nag-present. 'Di ba? The next day. Oh, tari, akala mo the next day talaga. Same day พี่ yung... ยักษ์มีอะไรไม่สบายใจเนี่ยรอให้แต้มฟังได้นะ ไม่มีไร ไม่ได้เป็นไรซะหน่อย แต่ดูจากหน้าแล้วเนี่ย แต้มว่ามีนะ ก็แค่รู้สึก
แปลกๆเวลาใกล้ขึ้นชกมั้ง โอ้ยระดับพี่ยักษ์แล้วทำได้อยู่แล้ว งั้นเหรอ อย่าเศร้าดิ มาปีนนี่แข่งกันมา เฮ้ยระวัง O, di ba? Hayop ka, nanlaki ang mata mo, di ba? Huwag ka ganun talaga. Alam mo, may common denominator tong dalawang to eh. Tama. Oo, pareho sila nag-iiwasan sa halik. Tuloy tayo. O, go, push. Sabay mali na pindot. แต้มกลับก่อนดีกว่า ให้พี่ไปส่งไหม ไม่เป็นไรอ่ะ แต้มไปนะ O, di ba? Ang daming confusing points, di ba? Mula dun kina kay Ter at saka kay ano pangalan niya nito? Kay Ter, kay D, tapos itong si ano pangalan niya nito? Nabanggit na kanina. ทำไมมึงทำแบบนี้วะ รู้ไหมว่ากูทุ่มเทกับมึงแค่ไหนอะ ไอ้ยักษ์จะไปไหน จะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ Ang bakbakan ng taon. Ay, tara ito. Ang bakbakan ng taon. Ay, dito na, tara na. Kaysa tayo magpaka-hetot-hetot pa. So, pero sa totoo lang guys, kasi ang i-focus lang talaga dito was more of a presentation. Hindi naman yung pag-iinuman lang yan eh. Diba? Dapat nga tulungan kayo dyan sa paggawa ng presentation, hindi lang yung isang tao talagang nagawa eh. Diba? And also, sa nakita rin natin mukhang magkaka-feelings pa ata, no? Naku, tara na. Simulan na natin sa ating finale part ng episode na to. Tara na, let's go. Let's play in 3, 2, and 1, let's play. จะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ O, ito na. เอาละครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับขอเชิญทุกคนมาพบกับ2นักมวยซุปตาของวงการที่โคจรมาเจอกันนะครับระหว่างซุปตาจากแดนอาทิตย์ไทยสันสกิหล่ออันตรายเจ้าของฉายาเค้กจูเนียร์และขอต้อนรับนักมวยหน้าหยกว่าที่แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศยอยักษ์เผด็จศึกเจ้าของอันดับ5ของโลกโอ้โห Diba? Dapat fully motivated ka. O, nasan yun? Ay, walang necklace. Bawal ang necklace sa laban. Baka mamaya pag nahigit, katulad na nangyayari sa akin ngayon, nahigit ko tuloy yung headset ko. Di masakit, di ba? ฟังกติกาห้ามชกต่ำกว่าเข็มขัดห้ามชกข้างหลังกรรมการบอกแยกให้แยกกรรมการบอกหยุดให้หยุดมีน้ำใจเป็นนักกีฬาไป โยยักษ์สันวันนี้ you die Oy, walang ganyan. but you Ay, hindi. Nag-English ha? Nag-English. มีอะไรที่ผมไม่เหมือนเลยนะ Laban na. Yan, nakikita na nga ho natin ngayon. Ano yan, eh? Pero, ayan. Shoot out of focus.
Tanga ka. Focus ka, hoy. Nako. Huwag kang tumingi. Iyan mo ba lang na ba? Iyan! Labanan to. Matatalo ka talaga. Out of focus kang hayop ka eh. Oh my gosh. Technically, mahal mo pa pero nagsaselos ka. Eh di, tigilan natin tong reaction to. Hindi, joke lang. Gusto ko pang magtuloy. Iyan ang ginagawa! Iyan! Tandaan! Tanga ka, ano? Kamatayan ang kakaharapin mo, no? Iyan! Hoy, kaya to! Hoy! Hindi ka focus! Tigil ako. Wala na. Tapos na. And that brings me to the end of my presentation. Thank you for your attention. Arigatou gozaimasu.ว่าไงวะเก๋าโรงพยาบาลมีอะไรปะมึงรู้ข่าวยังข่าวอะไรวะฟอร์มตกเพราะติดแฟน หรือตั้งใจล้มมวยกันแน่วะแม่งดูถูกขนาดนี้เลยเหรอวะ Yan. ไอ้ยักษ์ Yan. ไอ้มึงทำแบบนี้วะ รู้ไหมว่ากูทุ่มเทกับมึงแค่ไหนนะมึงจะหนีเที่ยว หรือมึงจะติดแฟนอะไรกูก็ไม่เคยว่ามึงเลยนะเว้ย แต่การที่มึงโชคแบบเนี้ยกูรับไม่ได้ เนี่ยเหรอวะศักดิ์ศรีว่าที่แชมป์โลกของมึงอะ เราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้อ่ะพี่เย้กูแม่ง หมดหน้าผิดหวังเลยว่ะ พี่เอพอแล้ว คนอย่างกูเนี่ยแม่งก็ทำให้คนอื่นผิดหวังหมดแหละทั้งมึงทั้งแม่ทั้งดี แล้วก็ทุกคนกูมันป่วยมึงอยากได้ยินคำนี้ใช่ไหมกูมันโคตรป่วย ไอ้ยักษ์จะไปไหน ปล่อยแม่งไปเถอะยังไม่ตามมัน พี่เย้ Okay. And it seems everything gets devastated in the situation. Diba? Not even one point, but many points of this story, diba? Grabing disappointment to, ha? Imagine yung nakikipaglaban ka sa isang world champion. Diba? Dạ. Mỏ. Lột kẻ. Uy!
อยากได้อะไรอ่ะ ขอจูบหมอ อะไรนะ ยกจูบแรกของหมอให้เรา ถ้าเราชกชนะ Yun pala. And that was the first kiss. นี่หมอปลอบใจเราเหรอ ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจอะส่วนจูบเนี้ย เราเต็มใจ ไม่เกี่ยวกับรางวัลนะ โอ้และเธอก็เธอไม่ได้รู้ว่าการมีเธออยู่ Saan ka galing? อยากให้เธอจากไปไหนแค่สองเราไม่สนใครแบบนี้จะได้ไหม เดี๋ยวจะให้เลยนะ baby รับรองเธอไม่ต้องกลัวว่าไม่เด็กเธอไม่ Oh, may magsa-screenshot na naman ng galaw kong to. Grabe ha? Uy, wait lang. Gaano katagal yon? Before credits to ha? Ang tagal ha? Tagal ng kissing scene na yun ha? Pero meron talagang kissing scene na nangyari. Parang it's either dito sa series na ito or even before na kung tumagal more than a minute. Parang may meaning daw yun pag tumagal ng more than a minute yung kissing scene eh. Pero kapag kasal ako, hindi. Charot. Tuloy tayo sa kwento, sorry. อีกครั้งเดียวเองอ่ะ แต่มันดูไม่ใช่เราเลยอ่ะ คืนพิเศษกับคนพิเศษ แค่ชื่ออ่ะ ก็น่าสนุกแล้วนะเว้ย ตกลงพี่จะไปไหม งานครบรอบโรงพยาบาลที่ว่า พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับแต้มแค่2 ต่อ 2อ่ะแฟนมาปองคนเดียวคงไม่มาแล้วคืนนี้จะคู่กับพี่นะ ดีกลัวแต่ว่าพอเวลาหมดลง ยักษ์เขาจะหายไปเลยสิครับ Oh. Wait lang. Medyo nag-ano pa ako eh. พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับแต้มแค่2 ต่อ 2อ่ะ Pero I'm thinking, wait lang ha. I'm just thinking, this was just popped from my head. Hindi kaya imagination lang itong nangyaring kissing scene na ito? Or delulu lang? Diba? Pero kung delulu man ito, or delusional, hindi ko masagot. Tuloy na lang tayo. ดีกลัวแต่ว่าพอเวลาหมดลง ยักษ์เขาจะหายไปเลยสิครับ Di let's say totoo. Oo, let's say sabihin natin yung mga nangyari kanina was completely true. Oo, and nothing but the true. Kasi naman, kung hindi naman talaga naging kasalanan ni Dr. Ter ang lahat ng ito, pwede kasi nating masisi si Dr. Ter from the very beginning of the story eh. Diba? Marami siyang red flags sa totoo lang. Yung hindi niya, alam mo yun, yung parang nag-friend zone siya. Ang dami eh. Kung ilalapat mo yun from episode 1 to 8, kung ano yung mga red flags niya, marahil, hindi lang aabot to ng isang araw na makikita mo talaga yung mga red flags niya eh. Baka kahit mamuti pa yung mata mo sa kakatingin dun kung alin yung mga red flags niya. May ganun eh. Diba? Pero ito, nakita natin yung, especially yung sa nangyaring kissing scene kanina, diba? Na kumbaga kung matalo daw siya dito sa kwentong sa naging boxing match nila hindi maibibigay, pero ang nangyari naman kanina was completely a consolation or para consolation ayun, consolation yung mga nangyari yun. Pero alalahanin din naman natin mga B na kahit ganun pa man,
sabihin man natin nag-success si 1D sa presentation pero hindi nag-success dahil nga sa sobrang kaiisip. Di ba? Tanggapin, minsan talaga sa una masakit. Lalong-lalo na boxing match yan. Di ba? Mahirap tanggapin ang pagkatalo, lalong-lalo na kapag kaharap mo ibang tao. Mas kaya mong tanggapin ang pagkatalo nang alam mo sa sarili mo na kaya mong tanggapin. Kasi may mga tao na ayaw ng ganyan eh. 'Di ba? May mga tao na ayaw tanggapin ang pagkakamali o pagkatalo. Marami akong kilalang ganyan. 'Di ba? Pero sa ating punto nga dito sa NS Premier Reaction, hindi ko na lang po papangalanan. Kasi sasabihin nila, ay kung nag-beyond critical thinking ka lang naman, di narating mo na yung mga ganyan, sagot ko sa mga tanong mo, di ba? Mga ganyan-ganyan. Na ganyan ako dati. So, ibig sabihin lang nun, mas maganda na kung ikaw ay matatalo, tanggapin mo ng palihim. At kapag nakita mo, di ba, ganun yun eh. Pero mas nakakahiya din kasi, di ba, yung pagkatalo na nakikita ng marami. Tanggap naman natin yun din minsan. Yung pagkatalo nakita ng marami at yung pagkakamali na nakikita natin sa sarili natin. Mas kaya pa nating tanggapin yun. May mga tao lang sadya na hindi maka-move on sa mga ganyan. Diba? And pertaining to the next episode number 8, hindi ko pa alam at wala pang nakakaalam kailan ng finale kasi baka hanggang 12 or 10, ano? Siguro hanggang 12. So yun na nga. Pertaining to what will happen in the next episode, marami pa tayong maaabot na kwento. Would it be Yoryak appearing in the ball or in the anniversary, in the hospital's anniversary ball or not? Yan na lang ho ang aabangan natin sa mga susunod na mga happenings. At yan na nga ho mga friend, mga B, ang naging kabuuan. Biglang gumalaw. At yan na nga ho mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito lang yan sa NS Premier Reaction. Ako po si Nathaniel Swida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Swida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok. Ito pang Nathaniel Swida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!